tirthak thak thekthe latum dovik lang, lasi latum aphan kopilo nang apupo? Pathek nangji ma mate thakthedet achok ma? Pathek thek nangpo. School la dun nangpo, pe ta thak nangpo, lake so-arlo atum ke pirthak ke kenangsot. Kenangsot. Hello everyone. Kadokave neli subscriber lapen neli viewers mate neli video nangkelang anver akorte ingjir do-an aphan puthot video kimi along kurvang thulo. Lalo pini a video abangke nanglitum aphan mesensi nangvanpilo. Lake lapu neli pai Therang kethak si paklangpo. Pini a video a content abangke lalo, so-arlo atum ke pirthak thak thekvek nangji pu alam athepi an mansi pini labangso video bondalo. Lasi neli pai pitong kethak bom ne, lapen neli pai kopi pitong kethak tang ne, ko-an tong kethek ne, lake neli nanglitum aphan pini nangpaklang pon lappo, lapen nangthan pon lappo. Lasi neli pai pen pini asap sovet tame chingki chethan nang, kadokave ta nanglang un thoro kejut an. So guys, lahelo neli pai lo. To, kardom chipi nai. Kardom. Ante neli pai arjupo. Pai nangphan komatsi pirthak kethak, mate Therang kethak nangthanlo? Lake nangphi. Oh. Lapen nepei lo he. Nephi si thanlo. Lasi. Ante nangphan koso arta mate kothek alom, class ko-an alom si nangphan pirthak kethak nangthanlo phi atum? Nephan 10 bosor lason nang 10 years. Means class 5, class 6 ason nang di? Ke pe ta thak unpik nepei along ta nepei chi-okok te ne menmen chivurdunpo. Oh. Kacharli kangtung tung lason. Lalo neli pai Therang thak kacharlidun mate nephi atum sitame kethan apot choro lo iphi ke chivoi-etlo. Bonsitame neli phi nelitum adung si do pusi ning chethelo. Lasi choro lo phi aphan neli pai halason kethan, pirthak kethak kethan apot jo pini arni sitame ali ke dolo jo chonam jokplot pen. O pai ante nang kopilo la non kethak bom? Lake netum so-arlo atum kachingthang nangji, chingri amei atum kenangsot lo. Oh, mane churuni son, mane so, gamusa su, gamusa su son. Charvak pelok pelak aphan lo de. Oh, kalang lo. Ante non amang la neli pai kethak. Amang nangpaklangpo amang. Lake amang lo guys. Lang oi. Jo lang lo. Kopi amang lo ne lake chini de lo. Chiklo longso amang lo. Chiklo longso amang lo ya. Non amang hi tang lo. Ko-an din bang nangpo pai lake? Lama 3 din. 3 din. 3 din pen tang un ma la? Tang un. Oh, anta hem akam dolang, hem asai ta dolang, phule kasu chongchi nanglang, an chutu nanglang di, anta 3 din ma patang un. Patang un. Talented. Lasi non ove kimi atum aphan nang kopilo pai kepu, mane so non ove kimi akorjang so atum hai lahai pirthak thak thekthe atum dovik lang, lasi latum aphan kopilo nang apupo? Pathek nangji ma mate thakthedet achok ma? Pathek thek nangpo. School la dun nangpo, pe ta thak nangpo, lake so-arlo atum ke pirthak ke kenangsot. Kenangsot. Thak thekvek nangji, ako pen tame pirthak ke do apot. Non akai sitame thak thekvek nangsi nangpo. Arleng achoi punon, jirpan punon, jarong punon. Ke la pisu, non alom kachihung la pisu charvak palok palak. Ai ta thak thek nangpo. Lasi. Chonam jokplot po. Non ne ta lasonsi thak bomlo, nangnam bomlo, bang atum order nangpi bomlo. Lasi arleng achoi ta order abang dovik. Dovik. Jat jat color amina, color aning hanglo. Lake sibu color ta ho, ke-ik ta ho, kelok. Order aling lo, bang order aling lo. Order aling lo. Lasi netum arni sita la festival ahut ta ekdom ajo phirlo si kethak lo. Lasi bang atum kenangji pusi. Lasi pachingthang long-et lo he, anuttin ta. Lapusi nang order rep lo. So, non abang ke neli pai kethak pi hai nangpaklangpo, nang-etlo bang nangnam-etlo, lasi non la isi hini dolang, lasi lahai nangpaklangpo. Paklang nang ma? Oh, paklang tha la choi. Oh. Pisu. Peso do, jamborong. Jirpan. Jirpan, lahai, jamborong. Karbi achoi. Lasi kopima nanglitum. Oh, lake, vek lalo ready lo. Lasi neli adung mena paklang bade kadokave anta. So guys, lake arleng achoi lo, neli chingchoi ver achoi lo, la neli pai si kethak lo, jo. Laso achor abang enang elo ekta. Anke labang abuhom helang, lata arleng achoi lo jo. Abuhom tangte lang lake, langdam-et pute kesar atum si en en laso color ke. Lapen labang non trending lo, atum black color achoi non lom chihungpik pining KYF ke lasi hit det lo. Anpar ke labang ke chepan, jirpan bodapedet, chepan bodapedet, lake havar tin atum si ke-ir kaprek kaprek. Labang ke-ik lo, labang kelok. Anpar ke lake jamborong, jamborong lo, lake neli pai si thak lo lahai anta. Lata jamborong simple abang lo, aso abang lo. Laso jamborong abang langmevik an. Je, purple color di. Anke labang ke shawl, Karbi apiso la okorjang nop si um um lalo. Shawl, langmevik an. Pur ak dang paklangpo. Ta Karbi achoi lo, ta roire lang labang ke. Lahai lo neli pai kethak. Jo guys. Mang lo langmevik an, neli pai si thak lo. Jo. Tang-et lo. Labangso achoi kethak lo, non short neli ka video do, short video kabonai do, neli pai therang athak apot, 1,15,000 le alo views, ekdom ining arong ikvik lo. Anpar ke la ipak lo. Lapen mo pen ajirpan, achepan pune ajirpan. Anke labang ke jamborong, ta jamborong lo. Jamborong lo, labang ke shawl, la nangpaklangpo labang pur pi-akpo kadokave aphanta. Langmesen neli ning sam-o laso ape. Apai pur tha. Simple, kethak adim ta ave jo, ekdom open along si kethak. Arni chingturing non along sam-o mati. Lake a-shawl lo jo. Ya, langmevik an. Ya. Alon do. Si umlok aphan ya aram pik lo. Mane lapu charvak lok tame. Charvak lok tame. Lapu charvak lok tame lo. Oke. Lapu tame lo. Lapu chi umlok tame lo. Lapu chi umlok tame. Lapu chi umlok tame. Nice, nice. Karbi atum ke lasonsi anangpo gamusa ke anangne lo. Gamusa anangne lo Karbi atum ke. Lahai si peso ta mena chethak nangpo. Jarong pusita, methang arleng che achoi nangpo. Puta, mena chethak si. Karbi pindeng ke hako pen ta mena he chethak. Bojar namne. Lasi non seta lasonsi nangpo. Lasi ove netum ta charli hor nangpo. Nangtum kadokave aphan neli pai nangkethak ti apindeng neli chingthang pipo arleng achoi lapen la jirpan lapen te halaso ape tame chingpipo jamborong jacket pile po lasi nanglang tholon. Maka Karbi jacket. Karbi jacket lo. Jirpan lo. Jamborong. Chalo, chalo, guys. Oke. Oke, peso lo. Kardom. Lahai lo, neli pai si kethak angse lo. Lasi nanglitum kadokave sitame langmesen bode labangso video nang share pik tha, nang like pik tha lapen te nanglitum jongsi nangji pulote neliphan nang contact non, nanglitum longponji kopisi nanglitum ning hang ma, kopi color ma. Lasi kadokave sitame pini avideo abangke lapu-an le ington nang. Lasi dome thakme, kardom.